Pir ma tondi ni ibebere nami saluhutna, basa Tuhanta sai dilehon ma di hamu julu-julu angka pansamotan. I ma tutu, Tulang. Asa sigompa golang. Tong dapothon hami di hutanta on. Olo, Tulang. Jadi mauliate ma di sora ni damang di bagasan tingki on. Songon on do angka haha doli. Na uli do na didok muna i non, alai posisi nami di bagasan tingki on di ulaon sadari on. Apala pamoruon ni on do tondongta on do hami. Jadi molo tung damang pe manggorahon, ba dos ma rohanta, damang ma manggorahon songon pir sipasahatonta di bagasan tingki on, boti ma. Hulahulamu marga Silagan na sian Siantar, adong huboan hami harbue pir. Amangboru, molo sai dohonon nami songon hasahatan ni harbue pir na hupasahat hami di hamu di las ni rohanta di partingkian on, dohonon nami mandok songon na matua, asa titip ma na sigompa, golang-golang pangarahutna, molo tung songon i pe hasahatan ni harbue pir na hupasahat hami, sai anggiat ma Tuhanta ma antong pasu-pasuna. Mauliate. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna amangboru nami, sai julu-julu ma angka pansamotan. I ma tutu. Sahat solu tinogu tu Banten Tigaras, nunga sahat hupasahat hami parhitean harbue pir tu hamu amangboru nami, sahat ma antong hita tu panggabean mangihut ma nang tu parhorasan. I ma tutu. Parbue pir sian hami, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu raja ni amangboru nami, sai lulu-lulu ma nang angka pansamotan. I ma tutu, Tulang. Asa titip ma na tinopa, golang-golang ma ia ballangguna. Otik so sadia boras ni pir ni tondi na pinasahat nami tu hamuna, sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. I ma tutu. Sahat ma solu, tinarik ma bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hami boras ni pir tu hamu amangboru, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma hita saluhutna tu parhorasan. Tarsongon i ma. I ma, bere nami manang ibebere nami, nangkin huboan hami tutu boras pir. Pas do sian ni dongan nami angka na parjolo na didok hata, songon hata ni situatua i do tong dohonon nami, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi ni ibebere nami saluhutna, basa Tuhanta sai dilehon ma di hamu julu-julu angka pansamotan. I ma tutu, Tulang. Asa sigompa golang-golang pangarahutna, otik so sadia boras pir na hupasahat hami, basa Tuhanta ditambai ma pasu-pasuna. I ma tutu. Songon i ma hupikir hata angka na singkat sian hami tulang nangkin ate, Ambarita. Saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, lumobi ma di hamuna saluhutna, hulahula nami, rombongan ni hulahula nami Silagan na sian Siantar, dohot angka tulang nami, ale-ale ni angka na tulang, tung mansai las do roha nami angka tulang. Di na ro hamu marhahipason mandapothon hami. Suang songon i do hami angka tulang, tong do hipas didapot hamuna. Di tingki on pe angka tulang, di na binoanmuna angka hata na uli, hata pasu, dohot boras pir. Sai anggiat ma tutu angka tulang raja nami, songon nidokmu, nidok ni badanmu ma, nidok ni partondionmu, asa pir ma tutu pongki, julu-julu ma angka pansamotan. Pir ma tutu tondi nami, julu-julu ma nang angka parsaulian. I ma tutu. Di tingki on pe angka raja nami, di las ni rohanta, di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, anakmu, borum dohot helam, i ma parumaen nami dohot ianakhon nami. Amang raja nami, tontu sahali mandok mauliate do hami tu Amanta Debata. Di tingki on pe, angka tulang na basa, hupasahat hami tu hamuna, asa pe do hamu tortor silas ni roha i, alai molo nung dimulahon tulang annon, anggo tortor somba i tulang, parjolo ma hami ro mandapothon hamu.